Dulu pernah sakit apa, Bu? Batuk basah, keluar riak, terus keluar darah. Oh, sampai keluar darah batuknya. Iya, Terus berobatnya kemana? ke rumah sakit umum dokter spesialis. Sudah 7 bulan pengobatan. Selama 7 bulan sudah ada hasilnya apa belum? Ya alhamdulillah ada hasilnya, cuma masih keluar sedikit-sedikit. Oh, masih keluar darah batuknya. Ya, Itu bisa dikatakan sembuh apa belum berarti? Kalau menurut Mbaknya? Belum ya? belum, karena sik mengganggu, sik kadang nek pas lungguh ngono iki lungguh bareng ngono turu watuk ngleker keluar riak, kebek riak gitu. Jadi pengobatan selama 7 bulan masih Masih ada, ada. masih ada eh, keluar batuk darah gitu nggih. Darah nggih. Nah, terus niki sampun berobat teng Pak Wandi gimana hasilnya? Ya alhamdulillah sesudah diterapi 1 kali sama Pak Wanti wis ndak ngeleker, ndak batuknya ndak keluar riak, wis mulai berkurang riaknya. Oh, terus itu apa Pak Wandi? Sakit apa? Maksudnya dari diagnosa Pak Wandi sendiri kan berobat ke spesialis selama 7 bulan itu ada hasilnya tapi kok masih batuk darah, masih keluar darahnya Pak Wandi. Jadi penjelasan dari Pak Wandi sendiri gimana? Kalau menurut pendapat saya itu benar dikatakan dokter itu permasalahan TB, tapi sudah alhamdulillah sudah cukup membaik. Tapi ada permasalahan lain yang batuknya kan masih ada, ya sedikit masih keluar darah, juga masih keluar dahaknya. Tapi ibu waktu itu tidak hanya itu, mas. Ibu itu waktu itu ada rasa pusing, terus ada permasalahan apa itu radang di saluran pernapasan, di rongga hidung, ya sinusitis lah. Terus berikutnya ada lagi bu, ini masuknya kan komplikasi. Salah satunya pusing itu lama, tidak sembuh-sembuh. Terus ada persarapan ya, saraf-saraf yang di belakang leher itu bermasalah. Tekanan darah selalu rendah. Terus keluhan lain yang dikeluhkan ke saya, permasalahan BAB kurang bagus, perutnya itu sering rasa apa ya, penuh, rasa penuh ya, Sesek. besesek kata orang Jawa, besesek ya, besesek. Kadang-kadang juga ada mualnya. Terus ada sedikit gangguan apa itu retensi cairan, jadi kencingnya pun kurang lancar gitu ya. Jadi dari fungsi ginjalnya, dari fungsi liver, juga fungsi lambung. Jadi batuk yang selama 7 bulan berobat ke dokter spesialis itu masih ada dikarenakan apa namanya masih ada sakit-sakit yang lain yang mengikutinya apa seperti itu Pak Wandi? Iya, masih ada penyakit yang lain. Itu yang memperlambat. Itu yang mengganggu untuk mencapai kesembuhan yang sebenarnya. Jadi menurut pendapat Pak Wandi ya masuk ke komplikasi. Maksudnya batuk yang paling sulit menurut Pak Wandi itu nomor 1 ya, itu yang berhubungan dengan gangguan fungsi jantung. Yang kedua gangguan fungsi ginjal, itu batuk yang paling sulit. Selama fungsi ginjal dan jantungnya belum sembuh, itu batuknya pun sulit. Kalau menurut Pak Wandi penjelasan batuk darah itu bagaimana Pak kalau dianalogikan untuk diterangkan ke orang umum, ke orang awam itu bagaimana penjelasan dari Pak Wandi sendiri mengenai batuk darah itu gimana? Ya kalau batuk darah yang jelas kan karena batuk terus-terusan, akhirnya dindingnya itu mau gak mau kan ada luka ya. Nah di situ timbul radang ya. Ya di situ prosesnya ada luka ringan, dan itu menurut medis memang sudah disimpulkan itu TB ya, tuberkulosis ya. Ya satu-satunya jalan ya TB-nya sembuh dulu. Ini sudah ditangani dokter selama 6 bulan atau 8 bulan ini, ya alhamdulillah itu termasuk bagus lah itu. Loh kenapa kok masih ada rasa sesak napas, hidungnya masih
ya termasuk masih sinusitis, masih ada radang, terus rasa perutnya seperti itu. Nah itu yang saya cari itu yang kaitannya dengan permasalahan-permasalahan yang lain. Oh, jadi ketika permasalahan yang lain itu diselesaikan, otomatis penyakit apa batuk tadi yang darah itu otomatis hilang, gitu Andi. Iya benar, ini alhamdulillah setelah beberapa terapi, sudah waktu itu saya terapi 4 kali ya. Alhamdulillah batuknya itu misalkan ada itu masuk ke batuk wajar dan nggak keluar darah. Terus sinusitis yang biasanya keluar lendir, rasanya keluar lendir tapi dikeluarkan nggak keluar ya. Itu pun sudah sekarang alhamdulillah sudah bagus. Terus perut yang biasanya ada rasa sebah atau kenyang itu sekarang juga tidak ada, sudah sama sekali tidak ada. Yang biasanya tekanan darah itu selalu rendah, alhamdulillah sekarang sudah normal. Yang biasanya pusing sekarang kan tidak pusing ya Bu ya. Tuh. Terus ini ada obat seharga 400.000, kok nggak jadi diminum, kenapa ini Pak Andi? Itu dulu kan sesak napas, ini kan oksigen ya. Sesak napas ya, karena sesak napasnya sudah sembuh. Bahkan saya nggak ngerti kalau ibu punya ini, Oh, malah nggak ngerti. nggak ngerti. Ya langsung nggak dipakai karena sudah tidak sesak, napasnya sudah biasa. Oh, sudah diterapi 4 kali itu Pak Andi nggak ya? Ya, ini sudah lama nggak saya terapi. Oke.